binubuhat ko nga akaruyag di rason para ka umayon. Imposible ako lupon mapadayon lagi hapon bisan di mong paboran ni panahon. Inagiya man itagong manamkot paglinusuton, maging plansyado lat resulta hitong plano kahuman pagtahion. Mga pahimat ngun kuno una-unaon dapit makangingirha hambag sinampiton kung nakalugaringon na akong barahibo nagkabuhat. Nakalugaringon lat kabakas lugion lagi hapon na akong pagigpatas. Tunog man imposible hay mo pamation tag dinadahom. Di man nakadepende tagluwat kalugaringon tumigbabaton. Nagpahiaran na kiton temprano magmatapa hakamato kurang tungod harayo ay pait akong pagbabagtason. Di katut agianan adlaw nga masilawan kamuna ko na nagdadalan. Kalugaringon nga daogan dito hit katubtuban takon ruyag lang ang makitan. Di rin tipo nga rason dito di pang lawar ay mahimo. Di rin para sa iyo parihot atong binubuhat mag-ibait at panuyo. Di rin tipo nga rason dito di pang lawar ay mahimo. Di rin para sa iyo parihot atong binubuhat mag-ibait at panuyo. Di katuhit ang biyahe hitaking niya bitag plano lang madangat bis lumagsimat dalaga niton oras tig matugot di malanat mga uwat. Pamasalas anay bagok niyo kwestiyonon tag binubuhat. Di mo akini nga akong hilipin mapupugngan. Waray ko nakikita nga rason para ko iniikundang. Kabayk magtirokin aram kaysa nga makikdinibati hiton mga di na angay purparan. Di rin apras kakatungkot panuyo bis magpaktas. Abandilat pitad ng panikaran it nadanas. Waso akin duro hapag undang igpaposas. Mas labaw ako ha iyo di ka iyo maparehas. Adita ka imo laig susumat. Tinuod lat pinakamarasa nga ginsusurat.